Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен килекен хыпарсене Раҫҫейре пурӑнакансем хурлӑхлӑ йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен те инкеке лекнисене пулӑшма хатӗр. Халӗ тӗп тӗллев ҫынсене кӗтсе илесси, вӗсене вырнаҫтарасси. Ҫак ӗҫе хутшӑнакан пур служба та ӗҫе хатӗр. Шупашкарти волонтерсен центрӗнче йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем валли пулӑшу йӗркеленӗ. Кунта хулара пурӑнакансем апат-ҫимӗҫ, тӑхӑнмалли япаласем, теттесем илсе килеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Ираида Маркиданова пулӑшу центрӗ уҫӑлнине пӗлсенех лавккана ҫул тытнӑ. Кирлӗ таварсене вӑл икӗ пысӑк хутаҫ тултарса килнӗ. Хӗрарӑм чун-чӗри ыйтнипе ырӑ ӗҫ тӑвать те. Ҫакӑн пек йывӑрлӑх халь лекнӗ ҫынсене пулӑшас тесе эпир те аякра юлмарӑмӑр. Ҫакӑн пек пулӑшу ҫурчӗ уҫӑлнине илтсенех пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Пирӗнтен пӗчӗк пулӑшу пултӑр. Чӑвашсем калашле, пур пӗрле ҫук ҫурмалла. Йывӑрлӑх вӑл пурин те пулма пултарать. Хула ҫыннисем ҫемйисемпе, тӑванӗсемпе, тус-юлташӗсемпе килеҫҫӗ. Шампасовсен ҫемйи теттесем илсе килнӗ. Ҫак сарӑ тӗслӗ машинӑна сакӑр ҫулти Савелий хӑй суйласа илнӗ. Арҫын ача ӑна ӑшӑ хӗвелпе танлаштарать. Пӗчӗккӗ пулсан та тӗнчери лару-тӑрӑва вӑл лайӑх пӗлет. Здоровья и мирного неба над головой. Пуҫтарнӑ таварсене Луганск тата Донецк халӑх республикинчен килнисене валеҫсе парӗҫ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ волонтерсен центрӗ вырсарникунсӑр пуҫне кашни кун ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа вунултӑ сехетчен ӗҫлет. Ырӑ ӗҫе кашни кӑмӑл тӑвакан тума пултарать. Мы от всей души готовы помочь людям, потому что люди попали в такую беду. Мы вместе с ними, мы, конечно, ни за что не оставим вот так вот в беде. Республикӑри вӗрентӳ институтӗнче вырнаҫнӑ волонтерствӑна аталантармалли ресурс центрӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта та пулӑшу аллине тӑсакансене тимлеҫҫӗ. Йӗрке ыйтнӑ тӑрӑх япаласем ҫӗнӗ пулмалла, хӑвӑрт пӑсӑлакан апат-ҫимӗҫе йышӑнмаҫҫӗ. Памятка тӑрӑх тӗрлӗ япаласене пуҫтаратпӑр. Памперссем, бытовая химия, порошок, детское питание, канцтовары, тӗрлӗ япаласене пуҫтаратпӑр. Япала ҫинче пулмалла бирка тата индивидуальная упаковка. Инкеке лекнисене психологи пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Килекенсенчен 30 проценчӗ ачасем пулӗҫ. Кунта та волонтерсен тӳпи пысӑк. Пӗчӗккисен пушӑ вӑхӑтне йӗркелессипе аниматорсем палӑртса хунӑ та ӗнтӗ. Пирӗн волонтерсем ачасене пулӑшма хатӗр. Вӗсем вӗреннӗ пулӑшма, ачасемпе ӗҫленӗ тата больницӑсенче пулӑшнӑ ачасене. Пирӗн волонтерсем пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш пулӑшу пама вӗреннӗ. Вӗсем больницӑра ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ырӑ тӑвакансен пархатарлӑ ӗҫне нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Вӗсен тӑрӑшуллӑ куҫӗсенче хавхалану туйӑмӗ ҫуталса тӑрать. Эппин, пысӑк нушана чӑтса ирттересси пӗрре те иккӗлентермест.